explik li. Parski li deza kone andan nou ki ena, wi, non. Li deza konn nou problem, li deza konn nou febles. Me li oule nou explik li. Wala, to pe kone kouma mo pe maye. Mo pe anvi sorti. Koze, ser frer. Koze, plegne, sipliye. Pa ar dimoun selman, avek Allah. Si ou sort ladan, pou al lor Allah. Parski sa mem ki li atann nou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li kre nou dan enn fason ki li kone ki nou kontan. Get insan, premie bann kiksoz ki li kontan, ser frer, ser, se ki li trouv atraver enn vid. Kifer nou rod lakwaryom dan lakaz? Li bann izole, dan trwa pwason la pe ale, aswar enn ti lalimier alime, so kouma. Isi, insan ni, kan li fer enn, so kouma li fer enn pon, li fer ou pase, ou trouv, li arete, li zet laminn dipin, ena zet kas tou. Si to dir trouv zoli kiksoz la, li pran zet kas tou. Get a ki pwin nou arive la. Me mwa, mo enn krwayan, mo lir konbien ayat dan Jannah, tajri, kontigne, min tahtiha anhar, anba, anba, kan ou pe marse dan Jannah, anba li ki pe pase? Larivier, larivier. Ser frer, ser, pou enn moman, vizionn sa plas la enn kout. Ou pe debout, larivier delo pe pas anba. Dibout dan sa plas la, dan ou latet. Plas la exist, wi, non? Li fini kre sa, wi, non? Li la, la, wi, non? Rezis aksion ki mo pe fer pou mo pran sa direksion la. Be demin, avan mo met mo lipie dan enn plas ki haram, ki mo dir? Si lakoz zis sa plas la, mo al perdi sa ki larivier la, mo aksepte vann sa, vann axirat la pou sa dunya la, la. Mo fer sa, ser frer. Ki kalite plezir mo kapav gagne dan sa plas la, la? Kalite plezir mo kapav gagne la? 15, 20 minit, 30 minit, 1 erdtan, laba la leternite. Ki mo vann sa pou 1 erdtan la? Mo ale, mo al dan plas la, la. Ou konpran kouma li vini aster, ser frer? Dan sa fason la. Kone, enn dimoun kan li konpran rev se kwa, kan li pe viv li, ou dir, fode pa sorti, so finn devinn boxer, e sa, so ena takwa sa. E, manti sa. Manti sa. E non, non, ou dir, swadizan montre ki pa ka dan li, non. Ki sa? Sa? Pa kone ki li sa. Non, li kouma. Ou dir, nou montre dan li, nou dir serye li. Non, ser frer. Sa se sa ki mo viv andan mwa. Kan mo trouv sa frer la, kan mo ser kouma la, wi, kan ena boukou letan, boukou letan, parski to transgres lalwa Allah. To transgres lalwa Allah. Sa la non. Mo pou riye, mo pou dir twa li, me selman to pou gagn mesaz la. To pou gagn kalot la. Ena dimoun tourne, tap li kalot, li riye. Si to dir li kone, me lo bouli la. Me selman li aksepte li. Li aksepte li. Donk, ser frer, ser, kouma nou dir, sa travay la, sa leson la, la, nou bizin travay noumem la. Fodre pa nou panse ki, on dire, pou bizin note, answit real gete lakaz. Pa sa ki profite. Seki kan ou gagn la, la, sa li desann dan leker la. Met li an pratik demin mem. Met li an pratik aster la mem. Viv avek li. Par lord Allah, ser frer, ser, get lavi kouma sanze. Dernie lexanp ki avek nou pou azordi. Answit, inshallah, lot semenn, nou koumans avek bann pilie iman. Lor bann, nou trouve tou ghaib devan nou, non? Tou ghaib vedir nou pa'nn trouve. Me selman, lakoz Allah ek so profet inn dir nou, nou bizin travay leker la, wi, non? Nou bizin travay leker la pou aksepte. Nou pou bizin travay leker la pou aksepte. Mem mo pa'nn trouve, mem mo lespri pa arive konpran. Non, si Allah inn dir mwa sa, si leprofet inn dir mwa sa, mo aksepte li. Ser frer, ser, kan mo get sa dunya la, kan mo get tou sa ki ena alantour, kan mo get swadizan bann bote ki ena, ki on dire mo pe rod, mo pe anvi gagne, mo mazinn sa ki leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir mwa. Vedir, kan mo dir nou mazinn hadith la, la, mo pran hadith la avek tout konviksion, zame mo gagn dout ladan. Zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran sa dimoun ki finn gout tou plezir ki ena lor later. Tou plezir ki ena lor later, linn gout tou. Vedir, pena sintetik, pena bat lor latet, pena gaz, tou linn seye li. Tou, tou plezir linn seye. Sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pou ordonn bann anz, mete tire dan lanfer. Li inn gout tou la, met li devan Allah. Eski to'nn konn ki plezir lor later? O Allah, non, mo pa'nn konn nanye. Li bliye tou. Pa'nn fer li fer site visit la, hein? Sipa ou kone sa premie laport lanfer, sa deziem. Pa'nn fer li sa la. Zis mete tire. Li bliye, li bliye tou, ser frer. E sa, li pa tro difisil pou nou konpran, parski parfwa kan nou get bann moman difisil ki nou pase dan lavi, nou bliye tou nou lepase, wi, non? Nou bliye tou nou lepase. Zis dan pe roule, mo trouv flas la, anfet, enn flas loto yer la. Mo'nn bliye ki mo dan enn BM. Mo problem ki'nn vini aster, 2000 roupi pou ale la, wi, non? Rant lakaz, traka la ankor lor latet. Mo kapav, so mo bliye met lok dan loto tou. Kalite traka la. Gete lavi kouma ete, vedir ariv enn moman vreman nou bliye tou lepase, wi, non? Sannla la, li vinn gout tou plezir lor later. Me ki li trouve kouma dan lanfer? Lot hadith ki dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala pran sa dimoun ki finn gagn pli boukou difikilte lor later la. Wi, enn krwayan. Vedir li depi tipti mem, sipa so papa inn mor, so mama inn mor, sipa dan li travay isi, travay pa marse, sipa dan li marye isi, gagn zanfan andikape, li ale mem koumsa. Li gagn zis musibat. Allah subhanahu wa ta'ala ordonn li pran li, mete tire dan Jannah. Dir li, "O mo serviter, to'nn konn ki difikilte lor dunya?" Li dir, "Non, o Allah, mo pa'nn konn nanye." Li bliye tou difikilte ki li'nn gagne. An dot mo, sa ki nou pe rod dir, ser frer, ser, vedir zis enn koudey lor sa Jannah la. Zis koudey sa. Ki amene dan enn dimoun? Zis koudey dan lanfer, ki amene dan enn dimoun? Aster mwa, kan mo kondir, swadizan, dir mo zet enn koudey, personn pa pou trouv mwa, kisannla pou trouv mwa? Avan to zet sa koudey la, mazinn sa lot koudey la, alor. To bliye tou, wi, non? Ou konpran kouma li ete aster? Sa ki nou pou bizin viv avek li aster. Sak kiksoz ki avan nou fer, fodre dan sa leker la, sa lemond de rev la inn vinn vivan. Lakoz sa Allah inn dir nou, "Alladhina yu'minuna bil ghaib." Bann ki krwar dan rev. Krwar isi, se pa lekontrer de sir. Krwar isi vedir so krwayans, sa li dan leker la. Pa trouve, pa fer nanye. Me Allah e so profet inn dir mwa, mo aksepte li. Get lefe ki sa fer dan nou lavi, dan nou lavi toulezour. Ser frer, ser, kan nou finn dir, sa sete lintrodiksion ki ti avek nou pou azordi. Sa sete lintrodiksion, e inshallah, apartir lot semenn, nou pou get bann ayat Koran, bann hadith, sirtou la, dan lepok kot nou pe viv la, nou kapav dir, ayo, kouma pou fer sa la? Ser frer, ser, pena nanye ki pou amenn plis trankilite dan nou leker, eksepte sa din la. Kan Allah pe dir nou, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub", sa leker la gagn trankilite. Zis pou mazinn li sa. Pa pou ena lot plas, pa pou ena lot kiksoz. Ki ou, swadizan, ou dir, ou kone, al travay, presion travay, li mem kanpman, li ale, zot, kan li rant dan kanpman, telefonn sone. Ki trankilite nou al rode? Kan tandis ki ena dimoun, ou met li asiz lor lagar, li ann palas, tou sa bis la pase. Sa trankilite la dan so leker. Sa trankilite la la, sa ki nou pe rode, ser frer. Me sa trankilite la, kot li pou vini? Zis dan so lobeisans. Se sa ki, inshallah, ser frer, ser, pou vini. E kouma nou frer dir, vedir bann kestion ki pou ena, zot fini ekrir li, zot kit li. Parey kouma mo koz pou mwa, dan nou fason fer, se ki lor dernie sesion, oubien okour sa ki vinn nou aprann, nou pas enn repons ladan, sinon nou pou gard li a lafin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.